Helo bawb, a chroeso I pontio a Sabbath y Gwrachod. Da ni yma heddiw I ddathlu gwrachod ac arswyd. Gwrachod, be mae pobl yn feddwl o wrachod? Merched maleisus, drwg, mewn dilladion a hetia pig yn gwibio gwmpas ar sgubell ac yn bwrw I hyd. Wel ia, os da chi'n gwylio ffilmiau fatha The Wizard of Oz, I enwi mond un. Ond diolch I gyd yn falais, arswyd na chalan gyda. Gall gwrachod achosi hyn llefa, ond hefyd maen nhw'n gallu bod yn rhan o freuddwydio melysach. I'r rhai sy'n gyfarwydd â diwylliant Cymru, mae yna gyfoeth o chwedla a straeon sy'n treiddio yn ddwfn i'r byd ysbrydol. Roedd Ceridwen, un o'r gwrachod mwyaf pwerus mewn mytholeg Celtaidd, yn wrach wen ac yn defnyddio ei grym I helpu eraill. Ond sut mae gwrachod yn cael ei portreadu mewn ffilmiau? Be mae'n olygu fod yn wrach neu'n swinwraig heddiw mewn bywyd go iawn ac ar y sgrin? Ac yma, ar y soffa, ysblennydd yma, mae gennym ni ddwy arbennig gwraig, gan nhw cyflwyno eu hunan, dwi'n meddwl. Felly, ata ti. Helo, Mhara Starling dwi'n swyn wraig foden, so dwi'n ymarferwyr o hyd a swyn gwerin. Yn enwedig dwi'n edrych ar hyd a swyn gwerin Cymru. Dwi'n awdures, dwi wedi sgwennu llyfr o enw Welsh Witchcraft, A Guide to the Spirits, Lore and Magic of Wales. Dim bach o mouthful. Nath gael ei gyflwyno gan Llywelyn Worldwide drosodd yn America a mae o rwan allan yn bob man. A dwi'n neud bob math o fideos a ballu a hefyd yn byw bywyd hollol hydol yn swyn wraig heddiw. Enw fi di Nia. Dwi'n licio ffilms. Dwi'n gyd-gyfarwyddwr ar gwyl arswyd Abertoir, sef gwyl ffilmiau arswyd. Blynyddol sy'n digwydd yn Aberystwyth. Da ni wedi bod yn mynd mlaen ers lot hirach nag oedden ni byth yn disgwyl yn mynd, dwi'n meddwl, dros 15 blynedd erbyn wan, dwi'n cofio. A ia, dwi wedi astudio ffilm arswyd di'r peth sy'n diddori fi mwyaf. Ac yn arbennig, bod dwi'n cymryd diddordeb mawr mewn merched mewn ffilm arswyd ac yn aml iawn gwrachod neu bron yn wrachod neu rhyw twtch o wrachod i'r cymeriadau yna. Felly, yeah. Na I ofyn I ddechrau, be ydy gwrach a be ydy swinwraig a be mae'n olygu chdi? Wel, pam ti'n gofyn I rywun beth di gwrach, dwi'n meddwl da ni'n gorfod bod yn wybodus o'r ffaith fod yn meddwl fi, mae yna tair fath o wrach, ac y tair fathau o wrach ydy'r gwrach hanesyddol, y gwrach oedd pobl yn gwir yn credu yn, oedd pobl yn ofyn, a oedden nhw'n mynd yn erbyn a balli, oedd pobl yn hela nhw, na witch hunts dros y byd I gyd, ond beth sy'n ddigwydd ydy, oedd Cymru ddim hefo mor gymaint o witch hunts a be oedd pob arall efo, ond nath nhw ddal ddigwydd, ac oedd yr gwrach hanesyddol, oedden nhw yn ferchaid oedd yn maleisus, oedden nhw'n ddrwg, oedd pob yn ofni nhw, ac oedden nhw'n go iawn beth oedd pobl yn ofni yn gwir, oedden nhw'n part o bywyd, just part o bywyd. Da ni ddim yn really medru edrych ar y fath yna o gwrach dyddi yma, achos di rhan mwyaf o bobl ddim yn credu yn gwrachod, wrth gwrs di rhan mwyaf o gwrachod ddim yn credu yn pobl chwaith. Ond wedyn gynnwch chi ddau fath arall o wrach. Yr fath arall bydd pobl yn mwy gyfarwydd hefo ydy'r gwrach sydd yn byw fewn ffantasi, byw fewn ffuglen. So gwrach sydd yn byw fewn teledu neu ar straeon. Da ni'n wybodus o gymeriadau fel Ceridwen yn fytholeg a chwedloniaeth Cymru, neu'r gwrachod Llanddonna, os da chi'n dod o Ynys Môn fatha fi. Ond hefyd fewn ffilmiau, so fewn ffilmiau fatha Wizard of Oz, neu fewn sioia teledu fatha Rhalarwdins yma yn Cymru. Gynnon ni gwrachod sydd yn rhedeg rownd yn wneud bob math o hyd a lledrith, yn hedfan ar sgubor a ballu, yn gwisgo hitiau pwynti, neu weithiau yn mwy modern. Maen nhw'n ferchaid sydd yn byw yn pwer nhw eu hunan, a maen nhw yn reit badass. Dwi'n cael dweud yna? Badass. Ond wedyn y fath trydydd ydy'r fath dydy lawer o bobl ddim yn wybodus iawn amdan, a dyma'r byd dwi'n byw yn, ydy'r gwrachod go iawn, witches go iawn. So, ers tua yr 1950s rwan, mae yna lwythi o bobl yn gweld eu hunan fel wrachod. A mae hyn wedi digwydd trwy hanes I gyd, ond ers y 1950s, da ni wedi bod yn dim bach mwy agor amdano fo. A rwan gyda ni crefyddau a ballu wedi cael ei adeiladu rownd yr
feddwl o beth i fod yn gwrach, beth i fod yn ymarferwyr o hyd a swyn, gwerin. Mae gwrachod go iawn dyddi yma, maen nhw, rhan mwyaf o'n ni, da ni jyst yn gweld bod mae yna sanctaidd yn yr byd rownd ni, da ni'n credu fod yna ysbrydion yn byw yn y byd rownd ni, da ni'n credu fod natur yn sanctaidd, so y byd ei hun, yr ddeiar da ni'n byw yn, ydy ein diw ni, ein diwies ni. So, fel arfer, da ni'n credu yn pethau fel la, ond mae'n dibynnu ar pa fatha ddiwylliant ti'n edrych ar y falle. Ond dyna'r tair fath o wrach dwi'n meddwl sydd yn bodoli yn ein byd ni rwan. Di'r gwrach o hanes, y gwrach o chwedloniaeth ag o ffantasi, a wedyn y gwrachod go iawn o gwrachyddiaeth modern neu swyn gyfaredd ag dwythgrefft, da ni'n deud dyddiau yma, dwythgrefft, mae'n gair neis, tydi. Dwythgrefft, mae'n jyst yn meddwl the craft of the wise, so da ni ddim bach yn bigheaded hefyd. Ond, so dyna tair fath dwi'n meddwl, ond beth amdano chdi? So dwi'n meddwl, mae hynny mor diddorol, achos wrth clywed ti'n sôn am y trydydd math, y math go iawn. Dwi'n mynd ystyrio fy hun yn wrach nag yn hynod ysbrydol o gwbl, ond dwi'n credu mewn eneidiau mewn ffordd, achos i fi, dwi'n teimlo fel i gelf bodoli, dwi'n teimlo mae rhaid fod yna rhyw wbeth da ni'n mynd dallt ar yr un pryd, a mae enaid yn kind of cyflawni hynny mewn ffordd, a pan mae'r sanctaidd di byd natur ac anifeiliad a'r perthynas yna. So pan dwi'n gwrando na ti'n disgrifio hwnna, dwi'n fatha, actually, dwi'n kind of, dyna dwi'n credu bron, just yn meddwl na dyna di'n agwedd eiti ag atbeth, hwnna mor difyr, ond fatha wrth feddwl am beth ti'n dweud am ffilmiau a falle, un o'r pethau dwi'n licio mawr yn ffilmiau, di'r sut mae'r gwrachod hanesyddol yna wedi cael ei dangos mewn ffilmiau falle. Ond dwi'n meddwl, ti sy'n arbennig ar y gwrachod go iawn yn llwyr, dwi'n meddwl. Wyt ti'n gorfod cael cymwyster arbennig i fod yn wneud fod yn swyn wraig? Mae yna ddwy feddwl yn yr byd gwrachaidd. Mae rhai pobl yn dweud bod mae'n rhywbeth ti'n gorfod cael dy eni efo, ti'n gorfod cael rhyw spark yna'n barod. Dwi'n credu hynna. Dwi'n meddwl bod pob hefo yr cyfle i fod yn gwrach. A mae yna hefyd, i ddweud y gwir, dwi wedi dweud bod yna tair fath o wrach, ond mae yna 4 rili hefyd, achos mae yna bobl dyddi yma sydd yn gweld y gwrach fatha ffigur da ni'n medru edrych i fyny at, ac yn enwedig pan ti'n meddwl am bobl fatha Mari Elen sydd yn gwneud yr podlediad gwrachod heddiw, da ni'n gweld y gair gwrach ma, da ni'n cymryd y gair yn ôl, a da ni'n troi fo i rhywbeth sydd yn pwysiad ffeministiaeth a falle. Ond beth sydd yn diddordeb i fi, rhan mwyaf, ydy dwi'n cymysgu fy swyn gyfaredd, fy ymarfer hydolus fi fel gwrach modern. Dwi'n galw fy hyn yn gwrach fel arfer, swyn wraig dwi'n galw fy hyn. Mae hynna'n stori hir ofnadwy. Ond i fod yn gwrach modern, da chi fel arfer yn dilyn rhyw fath o chwibr specific sydd yn, mae'n haws ffendio llyfr in the works neu rhywbeth sy'n dysgu chdi i fod yn gwrach heddiw modern witchcraft. Ond be dwi'n hoffi wneud ydy edrych ar beth di gwrach yn ein ddiwylliant ni fel pobl Cymraeg, a dyna pam dwi'n galw fy hyn yn Welsh witch ac yn swyn wraig. A be dwi'n gweld yn rili ddiddorol ydy, nes di ddeud yn fyna rwan bod mae yna elfen o rhywbeth ysbrydoliaeth yn ein gwaith ni fel os ydych chi'n gwneud celf a falle. Ac y peth ydy, yn ein ddiwylliant ni fel Cymru, da ni hefo yr symbol o awen. So awen ydy rhywbeth sydd yn cael ei weld yn mytholeg Cymru, yn yr traddodiad barddol Cymraeg. Ac yr syniad o awen, a mae o'n rili ddigri, cos awen ydy yr egni ma sydd yn bodoli yn yr byd. A mae rhywun yn medru tapio fewn efo, mae'n dŵad o beth bynnag da chi'n credu sydd i fyny fyna, Duw, beth bynnag. Oedd rhan mwyaf o'r pobl yn y traddodiad barddol trwy hanes yn credu yn Duw, y Duw o'r Cristnogion. Ond y peth ddigri ydy, oedden nhw'n credu bod oedd awen yn dod o Duw, ond cyn iddo fod dod iddyn ni, fel pobl, oedd o'n pasio trwad Ceridwen, wrach, ddynas. So, syniad reit ddigri iddo chdi feddwl am pan ti'n mynd yn ôl trwy hanes, ac o'na syniad mo o awen, rhywbeth o chdi medru dapio fewn i fel rhywun sydd yn neud fel celfyddydwr. Ac pwy oedd yn gwachad awen, pwy oedd yn creu awen yn ei pair, ond Ceridwen, ddynas, gwrach, a mae hynna'n rhan o'i ddiwylliant ni fel pobl Cymraeg. So, iddo fi, mae pawb yn tapio fewn i hyd a lledrith ac awen pan maen nhw'n creu rhywbeth, pan maen nhw'n ffeindio ysbrydoliaeth yn ei bwyd. No, felly, os mae hynna'n neud unrhyw fath o sens. Yndi, ac o fewn, wrth gwrs, yn chwedloniaeth ni, pan da ni'n edrych a meddwl am y cymeriadau,
Mae'r merchaid fel arfer yn rhyw... Mae rhywun yn meddwl am blodeuwedd ac yn y blaen. Maen nhw'n ferchau sydd wedi cael eu... Rhain yn wedi cael eu creu. Ac am ni, mae yna rhyw deimlad o rhyw falais, neu mae yna rhyw deimlad o sydd yn mynd â ni mewn ffordd i edrych ar gwrachod neu swynfragedd mewn ffilmiau. Ydyn nhw wastad yn cael eu portreadu fel merchaid sydd yn faleisus, a dyna di'r portread naturiol cyffredinol da ni wedi arfer efo fo. Dwi'n meddwl i raddau ydy, dwi'n meddwl mae yna enghreifftiau o wrachod da, be fyna mae hynny'n meddwl, mewn ffilmiau arswyd. Ond dwi'n meddwl peth efo arswyd wrth gwrs ydy, mae angen yr elfen yna o ofn yn gyffredinol, wrth sôn yn gyffredinol am arswyd. Ond i fi, dwi'n meddwl, mae yna portreadau o cymeriadau sydd i weld yn ofnus neu sydd i weld yn faleisus, ond weithiau dyna pwy da ni'n yn uniaethu gyda nhw, neu dyna pwy da ni'n teimlo'r y sympathy amdanyn nhw. A dwi'n meddwl mae hynny'n rili diddorol, achos efo arswyd yn gyffredinol, rhywbeth, un o'r pethau sy'n apelio am arswyd weithiau, ac yn enwedig pan da ni'n meddwl am merched, neu unrhyw grwpiau eraill ella sy'n cael ei ymylu neu gormesu yn gymdeithas, ydy yn aml iawn yr bwystfil neu'r peth drwg mewn ffilmiau arswyd ydy'r pwynt lle mae rhywun... Sôn am arswyd clasurol, beth bynnag yn sicr, dyna be da ni'n... Mae'n wastad... Ti'n meddwl am Frankenstein, greiddiol James Whale, mae'n wastad rhyw moment yn y ffilms yma lle mae yna merch neu dynas ar bwystfil. Mae hi sy'n cofio cael ei rescue ar fynd diwedd y ffilm neu beth bynnag. Ond mae'n wastad rhyw moment o adnabod rhwng y ddau. A mae hwnna'n mor difyr i fi. A dwi'n meddwl mae'r syniad o gwrachod drwg mewn ffilmiau, ma'n nhw, yn rili difyr yn aml iawn. Ti'n gwachio nhw, ti'n meddwl, nhw di'r peth gorau am y ffilm, nhw da ni'n licio gwylio. Dwi'n meddwl pan o'n i'n iau, do'n i ddim yn un o'r pobl na ddim fel gwylio ffilmiau arswyd sy'n ôl i cefna mam a dad. Fel mae lot o fans arswyd efo'r straeon mam pan oedden nhw'n ifanc yn gwachio pethau rhy gynnar o falle. Ond o'n i'n bihafio, o'n i'n gwachio dim byd oedd yn 18 nes o'n i'n 18. Sad. Ond o'n i yn hoffi fatha X-Files, Buffy the Vampire Slayer, pethau teledu. Ond un o'r ffilmiau o'n i yn hoffi, ac ar adlewyrchiad oedd yn ffilm arswyd, ond dim achos na ffilm arswyd oedd o'n i'n licio pan o'n i'n fach, oedd y Craft. O'n i'n licio hwnna achos na ffilm am genod ifanc efo'r pwera yma yn taclo bullies nhw a beth bynnag. Ond y cymeriad gorau yn y ffilm na ydy'r un gweitha mewn ffordd. Hi ydy'r un mwyaf hwyl, hi ydy'r un really iconic o'r ffilm o falle. A dwi'n meddwl mae yna rhywbeth yn hynny. Dim i ddweud bod pobl sy'n gwneud pethau drwg neu gwrachod, merched sy'n gwneud pethau rhywbeth bynnag ydi o. Dim i ddweud bod hynny'n gywir. Ond yn yr cyd-destun ffuglenol yna, mae yna rhywbeth apelgar iawn am hynny, dwi'n meddwl. Ac hefyd, wrth gwrs, efo merchaid o ran bod arwyr mewn ffilmiau, mae yna wastad y ferch ola does. Mae yna wastad the final girl, felly, fatha yn alien, a ti isio cyrraedd y foment yna lle ti'n meddwl, ti'n gwybod, dyma'r foment lle mae'n arwr ni. Ydy merchaid o fewn y ffilmiau arswyd a'r gwrachod, stroc, y swynfragedd yma, ydyn nhw wedi newid, os a'n newid mewn, fel mae'r degawdau wedi mynd heibio, ydy yr portread wedi newid? Dwi'n meddwl ydy, achos os da ni'n meddwl am ffilmiau mwy diweddar, mae yna, The Witch, di'r enghraifft amlwg iawn o hynny, am hynny, jyst efo'r teitl, os oes dim byd arall, ond mae gen ti, dwi'n meddwl ella'r syniad yna o rwy'n yn reclaimio'r pwer, ond hefyd y gair a'r cysyniad o fod yn wrach neu'n swyn wraig. Ond mae gen ti'r elfen yna o, dim yr eidrwydd malais, ond yr elfen o rhywbeth sydd yn mynd yn erbyn be bynnag di'r fatha'r constrictions o cymdeithas. A bod hynny yn amlwg yn beth da
yn y bôn, bod o'n cael ei portreadio fewn cyd-destun lle, na, da ni ddim eisiau hynny digwydd, os da ni patriachaeth fel arfer eisiau cymryd control o bob dim. Ond rhywbeth fel The Witch, mae hynny yn gweld hynny fel peth da. Da ni eisiau hyn digwydd, da ni eisiau i bobl troi at y tywyllwch fel petai, achos yn y tywyllwch mae'r rhyddid yn aml iawn. Ond dwi'n meddwl mae yna fwy a fwy o ffilmiau sy'n... Dim dweud bod hynny'n peth newydd, os ti'n meddwl am beth fel Witchfinder General, efo Vincent Price. Dydy hynny ddim yn ffilm am wrachod, ond yr cyd-destun yna am y Witchfinder ydy yn y bôn. Ond mae hwnna yn amlinellu'r ffaith bod y merched yma'n merched diniwed lot o'r amser, neu fod i'r person drwg, amlwg iawn person drwg yn y ffilm yna. Ond ti'n cael elfennau hynny, dwi'n meddwl, fwy erbyn ffilmiau mwy modern erbyn heddiw. Neu fod nhw'n fwy sympathetic, fel da ni'n dall pan maen nhw wedi troi at pwera maen nhw wedi troi. Cos yn aml iawn mae gen ti'r elfen yna, I suppose, o troi at rhyw demon neu rhywbeth yn yr cyd-destun o ffilmiau, ond mae gen ti sympathy o pam fod hynny wedi digwydd ella. Hoff them fi o ffilmiau arswyd ydy'r them o... Dwi'n gweld a lot ar Facebook a falle, mae yna memes yn mynd rownd lle maen nhw'n mynd, my favourite type of horror movie is the good for her genre. A dwi'n cytuno fe yna, achos hoff fatha horror films arswyd fi, ydy'r ei fatha Carrie. So lle ti efo rhywun sydd jyst yn cael ei bwlio a jyst yn cael ei edrych i lawr ac yn cael ei bechanu trwy fwyd hi gyd. A wedyn mae'n lladd pob a ti jyst dda, mae hynna'n ddrwg, ond yeah, good for her. Da ni isio hi wneud o lle. Peth dwi'n sylwi ydy yn newid fatha ffilms, a dwi'n siŵr os mae hyn yn rhywbeth sydd yn go iawn, neu jyst rhywbeth dwi wedi gwneud i fyny achos o be dwi'n gwneud yn bywyd fi, ydy dwi wedi sylwi fod mae ffilmiau mwy modern yn cymryd lot o'i wybodaeth amdan gwrachod o modern witchcraft, o fatha crefydd fatha Wicca. So mae Wicca yn crefydd sydd nath o cael ei enni yn England, yn Lloegr, just dros y bordor. A wedyn nath o droi fewn i fatha rhyw cultural phenomena yma, nath cymryd drosodd y byd a rywsut, nath na ryw un boi yma o'r New Forest lwr yn Lloegr, creu crefydd yma sydd wedi just gripio'r byd i gyd. Ac yn y crefydd yna, nath o gymryd ysbrydoliaeth o bethau Cymraeg hefyd, achos mae yna elfennau o mytholeg Cymraeg a chwedloniaeth Cymraeg. A pam ti'n dechrau gweld dipyn o ffilmiau, yn enwedig o'r 90au, fatha, pan ti'n gweld ffilmiau fatha The Craft, ac yn enwedig pethau fatha Charmed, pan maen nhw'n dechrau mynd i'r mwy fel la, ti'n dechrau gweld elfennau o be da ni'n neud yn go iawn. So fatha yn y Craft, maen nhw'n mynd ar la môr, a maen nhw'n galw ar watchtowers, ac y watchtowers ydy'r 4 elfennau, so'r 4 elements, a maen nhw'n galw ar earth, air, fire, water. Mae'n rhywbeth ti'n gweld yn modern witchcraft dyddiau yma. A dwi'n meddwl, mae lawer o bobl yn gwrachyddiaeth modern, yn witchcraft modern, yn troi at y crefft achos maen nhw'n chwilio amdan pweru hunan. Maen nhw'n chwilio am rhywbeth sydd am pweru nhw a gweld nhw fewn lle gwell na be oedden nhw. Yn enwedig i fi, fedrai siarad i fi fy hun, rhan fedrai ddweud, un o'r pethau nath really wneud fi isio mynd i gweld mwy amdan gwrachyddiaeth oedd y ffaith o'n i bob tro yn teimlo fatha do'n i'm hefo ddim pwer o gwbl yn bywyd fi fy hun. A wedyn nes i ddechrau chwarae rownd efo dipyn o witchcraft, ti'n gwybod, fel ti'n neud. Nath o weithio, so mae yna lawer o bobl, dwi'n meddwl dyddiau yma, yn wybodus o'r ffaith bod rhaid iddyn ni ddechrau ddeud straeon o ochr y genod hefyd. A ti'n gorfod gweld fatha, ti'n gweld hynna efo pethau fatha, un o'r gwrachod mwyaf iconic o ffilm ydy Wicked Witch of the West? West? Yeah. Wicked Witch of the West o Wizard of Oz. Ac o'n i wrth y modd efo hi pan o'n i'n ifanc. O'n i eisiau bod yn hi, o'n i'n peintio fe yn gwyrdd trwy'r ddeg a falle. Do'n i'n eisiau bod yn Glinda, o'n i eisiau bod yn The Wicked Witch of the West. A wedyn, yn ddiweddar, ti'n gweld pethau fatha yr musical Wicked, a mae hwnna wrth i gael ei droi fewn i ffilm ar y funud. Yr musical Wicked, mae o'n troi y stori ar ei phen. Da ni'n gweld y stori o Wizard of Oz trwy llygaid y Wicked Witch of the West. A dwi'n meddwl bod o'n bwysig cael gweld hynna, achos da ni wedi byw trwy hanes rhan lle, da ni mond yn gweld pethau o un ochr, a mae'n amser iddyn ni weld yr ochr arall, be nath ddigwydd i hi actually bod yn y person ydy hi. Ond hefyd, dwi jyst yn wrth y modd efo bod yna mwy o ffilms dyddiau yma jyst yn gadael i ferchad bod yn evil. just am bod, cos da ni'n cael bod yn evil hefyd. Da ni'n gorfod bod yn goodies constantly. Cytuno llwyr. Ydy o'n wir felly bod y genre arswyd yn cynnig fwy o elfennau o bod nhw'n ffilmiau fwy ffeministaidd? Ydy o'n genre fwy ffeministaidd nag unrhyw genre arall?
hwnna'n cwestiwn really difyr. Wel, fel fan arswyd, dwi'n dueddol o meddwl, ydy siwr. I radda ydy, hynny yw, mae gen arswyd, dwi'n meddwl, ti'n deud, dwi'n licio ffilmio arswyd as rwy'n, yn dueddol mae pobl yn mynd, pam, a mae gen ti'r syniad yma bod arswyd yn casau merched. A os ti'n gwylio ffilmiau penodol iawn, dim syndod bod pobl yn cael y syniad yna am ffilmiau arswyd. Ond dwi'n meddwl trwy gydol hanes arswyd i ddeud y gwir, ffilmiau arswyd hynny yw, mae gen ti enghreifftiau o cymeriad. Dwi'n mynd sôn o reidrwydd am ffilmiau sy'n cael ei wneud gan merched, mae hynny bron yn bwnc gwahanol, ond mae gen ti enghreifftiau o cymeriadau benywaidd pwerus, neu yn rhai lle da ni'n gallu uniaethu gyda nhw, ond dwi'n meddwl yn fwy ddiweddar. Bron a mae'n rhaid, ddim di croes deud fy hun rhan, ond weithiau, un o'r pethau dwi ddim yn mwynhau yn arswyd, i deud y gwir, ydy'r, ac yn ffilm yn gyffredinol, ond ydy'r syniad mwy ffals yna o the strong female character. Achos mae'n sicr, na'i'm deud enw, achos dwi'n deud bod fi'n licio nhw, ond dwi'n cofio beth yw'r ffilm beth bynnag, ond dwi'n cofio rhyw 5 mlynedd yn ôl, ella dwi'n cofio, ni'n gwylio, ac ar wyneb, dyma ffilm lle oedd gen ti dynas oedd yn dial yn erbyn yr holl bobl mae wedi gwneud yn wael a bob dim fel yna. Ond oedd na jyst rhywbeth mor gwag am y pwer yna. Achos jyst oedd o ddim yn teimlo'n wir, ond dwi'n meddwl yn ffodus, mae gennym ni gymaint o enghreifftiau o ffilmiau lle mae'r menywod yn bwerus, ond i fi, mae rheini, yr ei gorau rheini ydy lle di'r pwer yna ddim jyst yn pwer corfforol, fatha dwi'n jyst i llwyddo i lladd llwyth o dynion sy'n edrych o ddwywaith yn gryfach na fi'n corfforol, ond dwi wedi llwyddo wneud rhywsut, dim pethau fel yna, ond os fatha mae rhai o hoff ffilmiau arswyd fi yn ddiweddar yn rhai, dyn nhw ddim am wrachod yn uniongyrchol fel y syniad ta'n ni disgwyl mewn ffilm arswyd, ond maen nhw yn, dwi'n meddwl, yn illan kind of eista wrth ymyl yr syniad yna o swyn raged, achos yn aml iawn maen nhw'n ffilmiau am sort of cyrff merched a newidiadau a trawsnewid a monstrosity. Dwi'n fan mawr o body horror, so mae hynny'n kind of yn cyd-fynd efo hynny, ond yn y canamol hefo merched ifanc, at sort of y syniad yna o ffeindio lle rwy'n yn y byd a mynd trwy iechyd meddwl gwael, beth bynnag yna. So dwi'n licio ffilm lle mae'n y metafor. Mae rai fi ddeud. Dyna pam dwi'n licio arswyd yn amlwg. A dwi'n meddwl mae heini'n bwerus iawn, achos mae'n galluogi i merched fod yn, dwi'n defnyddio scare quotes masif pan dwi'n deud yn wan, dim dyna dwi'n feddwl lle, ond ar yr un pryd yn bwerus iawn wrth fynd trwy'r broses yna lle. So mae yna ffilmiau, fatha un o'r hoff ffilmiau diweddar fi, di Blew My Mind. Sef, dwi'n cofio lle mae'r ffilm yna, rhyw cwpl o flynyddoedd yn o ffilm o Ewrop yn ola, dwi'n cofio. Mae hwnna am merched ifanc. A dyn nhw'n gymeriadau ti o reidrwydd yn rili licio gymaint o hynny. Maen nhw'n ifanc, maen nhw'n anifyr, maen nhw'n gyda gormod o toro, maen nhw'n bitchy, maen nhw'n bob un. Ond fatha, actually, mae yna cyfeillgarwch gwych rhwng y merched ifanc na. A mae yna rhyw swyn am, na'i'm deud beth sy'n digwydd yn y ffilm, mae yna rhyw swyn am beth sy'n digwydd yn y ffilm. Dyn nhw'n gymeriadau sydd i fod i cael ei darllen fel gwrachod lle, ond a dwi'n meddwl mae arswyd yn ffordd mor dda o archwilio hynny lle. Dwi'n meddwl fod yna lot fawr o genres eraill yn gallu gwneud yr un peth. Be wyt ti'n feddwl? Wyt ti'n fan o arswyd a be mae o'n, y ffordd mae'n cael ei bortreadu a swino, gwrachod ac yn y blaen? Dwi'n fan o arswyd, ond dwi jyst yn licio pethau dywyll i ddweud y gwir. Ond un peth dwi wrth y modd efo ffilmiau arswyd ydy, dwi'n mynd really hoffi o'n, dwi'n mynd siŵr os na'i cael yn bwyo am hyn rhan, dwi'n mynd really licio ffilmiau arswyd sydd jyst yn gwaed a guts a bach. Dwi'n licio pethau mwy psychological a goriwch naturiol, gair mawr. Dwi'n licio pethau sydd yn delio fewn i'r elfennau yna o bywyd. Ond hefyd, mae lawer o'r ffilmiau yma, fatha The Witch, sydd yn un o hoff ffilms fi. Dwi'n wrth y modd efo fod, dwi'n gwasio do mor gymaint o fedrai. Mae'r ffilm yna,
mae o'n dangos ei hyn fatha fod o'n ffilm amdan rhyw wrach afiach sydd yn mynd i lladd pob yn y ffilm a falle. Ond pan ti'n really gwasio, ti'n meddwl amdano fo, diolch amdano hynna o gwbl. Be di'r pwynt y ffilm yma di ddangos bod mae be da ni medru wneud fel pobl yn waith na be mae unrhyw beth gorwch naturiol yn medru wneud. A ti jyst yn gorau edrych ar hanes i weld bod hynna'n gwir. Da ni di wneud mor gymaint o bethau horrible heb rhyw diafol yna'n sibrwd yn ein glus ni. Ac o'n i wrth y modd efo'r ffaith na yn ddiwedd y ffilm, nath nhw ddim fatha rhoi ei cefn at yr kind of yr aesthetic na o'r witch nath nhw really mynd i fewn iddo fo, ond o dal yn gadael chdi'n mynd o'r... Diolch yn ffilm sydd llond fatha blood and gore a guts a jump scares, ond mae o'n ffilm sy'n eich di gadael a ti'n mynd, oh my god, be uffar oedd hwnna amdan. Dwi jyst wrth y modd efo hynna. Ond hefyd, dwi'n cofio... Dwi'n siŵr beth i enw hi, dwi'n anghofio enw hi completely. Ond mae yna ddynas yn benodol yn yr ffilms Insidious sydd yn medium, psychic medium. A dwi wrth fy modd efo hi. A nes i watchat bob un Insidious ffilm just i gweld hi. Elise, dyn nhw hi? Elise. Dwi'n just wrth fy modd efo yr ffaith fod di hi ddim hyd yn oed yn... Pan ti'n gweld ffilmiau fel arfer, a dwi'n siŵr os mae hyn yn gywir iddo fi ddeud, achos dwi'n expert pan mae'n dod i ffilms, ond fel arfer, mae merchaid benodol fi'n ffilms, maen nhw'n del, maen nhw'n ifanc, maen nhw'n dena, maen nhw'n gwyn. A mae Elise o Insidious, hen yna sydd yn medium, de. Ac dwi just wrth y modd efo nath yr ffilms eraill i gyd, nath nhw just bildio ar ben stori hi. A o'n i just wrth y modd efo hynna, ac dwi'n cofio pam nes i gwachod y ffilms yn dechrau, o'n i dda, dwi eisiau bod fatha hi. Dwi eisiau bod yn mynd yn fatha Huntio Demons a falle fatha ma hon. Dwi'n siŵr sut i wneud hynna, ond... Ond ie, dwi just yn meddwl bod mae ffilmiau arswyd yn medru edrych fatha, ni ddweud, yn medru edrych i fewn i elfennau o be dio i fod yn person yn y byd yma. Tydi ffilmiau eraill methu, really. Ac mae'n debyg o ran o'na ffilm ymlaen prawn ma, na i'n mynd a siarad amdani hi am hir iawn, achos o'n i'n casau'r blydi ffilm. Ond heblaw am hynny, na i ddim hyd yn oed deud i henw hi, ond prawn ma, o'n i'n gwylio yn union hynny fel oedd yr holl sgrin wedi llenwi efo merchaid del, tenna, unrhyw whip stitch oedden nhw allan yn ei panties bach, tenna, argian, berig bywyd, ond oedd hi just y ffilm o'r ofnadwy, wel, dyna fe dwi'n dweud. Ond mae'r portread yna, wrth gwrs, yn wir, lle mae portread arall ydy rhywbeth pan mae rhywun yn mynd i ffilmio mor hen a Rosemary's Baby, sydd yn, maen nhw'n cadw chdi ar ochr dy set, yn dydy. Ond wrth gwrs, da ni wedyn yn mynd i ffilmiau ac i ryw fath o lefel o rhyw swynwragedd gwahanol, gwrachod os lici di gwahanol wedyn, pan da ni sôn am y math yna ffilm. Ac wrth ddod yn ôl i Gymru, pan ti'n meddwl am chwedloniaeth a'r holl beth yna, efo Gwledd yn ddiweddar, sy'n ffilm arbennig o dda. A dwi'n mor falch bod wedi cael ei gwneud, a mae'n ffilm wir angen i gweld gen bawb. Ond mae honna wedyn, wrth gwrs, yn dibynnu a yn tynnu o dda'r chwedloniaeth. A dydy honna ddim yn ffilm, ddim yn slasher ffilm, obviously, ond mae hi'n reit gori. Ond mae yna rhyw deimlad o'r dechrau hynny bod mae'n thynnu, ti'n cael dy dynnu fewn iddi hi, a mae'r elfen na, hwnna dio de, rhyw fath o soundscape sydd yn digwydd o fanna, ond wrth gwrs wedi cael dibynnu ar rhyw fath o elfen o'r ferch yn dod o'r tir mewn ffordd ac yn cynrychioli natur, cynrychioli beth sy'n digwydd yn o'i chwmpas i. So chi'n licio trafod dipyn bach mwy ar Gwledd a cynnwys Gwledd? Dwi'n meddwl beth dwi'n licio am Gwledd ydy, dydy hi ddim yn... Di'r ffilm ddim yn deud, mae hon yn wrach. Dim dyna di pwynt y ffilm na'r cymeriad, fel ti'n deud, mae'n dod o'r tir, a mae'r ffilm, mae lot o bwrpas y ffilm ydy'r ystyriaeth yna o tir a perchnogaeth tir mewn ffyrdd gwahanol a be mae hynny'n olygu a sut da ni'n trin y byd o'n gwmpas ni efallai. A dwi'n meddwl un o'r pethau dwi'n hoff iawn ohono fo yn y ffilm ydy'r ffaith bod gen ti'r fel yr uned teuluol ma yn y tŷ hyll ma, dweud y gwir, ond tŷ cran di bod. Dwi'n meddwl ar y tŷ o gwbl. Yn cynrychioli rhywbeth hynod
Gymreig a Chymraeg, dwi'n meddwl. Mae'n rhywbeth gwych, mae gen ti'r rôl y fam, mae hi, bod hi'n cael rwy'n i dod fewn i helpu efo'r gweini, hi sy'n edrych ar ôl yr adloni'r gwesteion a falle, tra bod y dyn yn neud y busnes, a mae'n wleidydd, a mae'n edrych rhywbeth am, a mae gen ti un o'r, mae gen ti'r meibion lle mae un yn ffit iawn chwaraeon dyna'r bywyd, a wedyn mae'r llall yn fwy o rebal, ond di rhedag i ffwr o Gymru, a mae gen ti'r elfenna bach i gyd yma, ond beth dwi'n licio ydy bod y ffocws ar, mewn ffordd, yr mam y teulu a'r cymeriad o Cadi sy'n dod fewn i hynny, a'r berthynas yna, sydd mae hynny'n... Dwi'n meddwl mewn ffordd dyna lle mae'r gwir tensiwn yn dod ohono fo. Wrth gwrs mae gen ti'r tensiwn arswydus neu'r bygythiad fod rhywbeth yn mynd i ddigwydd a be fydd hynny, ond mae gen ti'r tensiwn ar rhwng y ddwy. A wrth gwrs y cymydog hefyd sy'n dod fewn i hynny ar safbwynt gwanhawi i hi'n cymryd. Dwi'n trio sôn am y ffilm heb deud gormod am y ffilm ar hyn bryd, mae'n anodd. Ond dwi'n meddwl mae'r tensiwn rhwng nhw a mewn ffordd pan mae'r ffilm yn dod at ei ddiweddglo, sut mae'r tensiwn yna'n dod i'w ddiwedd mewn ffordd. Mae yna rhywbeth wirioneddol, mae'n drist, ond mae yna rhyw foddhad ar yr un pryd, a mae'n edrych rhywbeth, mae'n really special, dwi'n meddwl, ffordd mae'n di crafftio hynny. Lle. I fi, mae gledd yn tynnu ar mor gymaint o elfennau o chwedloniaeth a mytholeg Cymru, ac o'n i wrth y modd i gweld hynna fewn ffilm, achos oedd na sgwrs ar y cwyfan yma rhyw awr yn ôl rhan rhwng Mari Elen a Fion, ac oedd nhw'n siarad amdano sut does na ddim ddigon o ffantasi sydd yn cymryd o chwedloniaeth Cymru a ddiwylliant Cymru. Gyda ni mor gymaint o ffantasi fedrwn ni dynnu ar, ond hefyd gyda ni mor gymaint o arswyd hefyd, ond nath gledd nid o fewn ffordd oedd yn tynnu ar y chwedloniaeth ag yr arswyd sgynnon ni yn ein ddiwylliant ni. Achos pam ti'n fatha ydy'r mam, mae hi hefo... mae lawer o'r gymeriadau benywaidd sydd yn yr Mabinogi a falle, maen nhw'n cynrychioli sofraniaeth. Dim jyst sofraniaeth y tir, ond hefyd sofraniaeth bersonol. So i weld gymeriad fel yn benodol yn yr ffilm yma, o'n i dda, oh gosh, mae hwn yn cymryd o'r draddodiad yna o'r merchaid yma sy'n cynrychioli sofraniaeth y tir, ond hefyd sofraniaeth personol hi hun. Ond hefyd, wedyn, oedd na elfennau yn y ffilm o be dwi'n gweld fatha arswyd chwedlonol Cymru. A mae chwedloniaeth ni, da ni fel arfer, yn Siarad Victorian era, yn yr 1800s, sut ti'n dweud yna? Yn yr 1800s, na lwyth o bobl dechrau sgwennu llyfrau amdan chwedloniaeth Cymru, amdan chwedlau gwerin Cymru. A oedd yr Victorians wrth i boddau efo troi pethau i fewn i twi, i fewn i pethau fun ag easy going. So, un enghraifft o yna fedra i edrych ar yn quick ac yn easy ydy'r tylwyth teg. So, mae tylwyth teg yn un chwedloniaeth. Pan ti'n dweud tylwyth teg, rhan, mae pobl yn meddwl amdan Twinkly Lights a Tinkerbell, a maen nhw'n meddwl am fairy dust. Ond pan ti'n edrych i fewn i chwedloniaeth y tylwyth teg, maen nhw'n bethau reit dychrynllyd weithiau. Maen nhw'n dwyn babis o pobl, maen nhw'n bita pobl weithiau. Dyn nhw'n yn pobl neis trwy'r adag. Weithiau maen nhw, ond dydyn nhw ddim yn trwy'r adag. Ac gyda ni mor gymaint o straeon fel hyn o Gymru sydd maen nhw wedi cael ei gymryd o'i context oedd ddiwylliannol nhw, a maen nhw wedi cael ei reid i fewn i Victorian kind of twi yma. A dwi'n meddwl mae'n amser iddyn ni edrych ar ein chwedloniaeth ni eto ac dechrau gweld faint o ddychrynllyd oedd byd chwedlau Cymru yn dechrau. Achos dwi'n meddwl bod yna lot o bethau fedrith bobl tynnu oedd ar yr elfennau yna. A dwi'n meddwl nath gledd wneud hynna fewn ffordd oedd yn really creative, i ddweud y gwir. Ond swn i wrth fy modd i gweld pethau fatha straeon mae pobl wedi anghofio. Ddiweddar nes i wneud dipyn o ymchwil i fewn i, mae yna stori o Llangerniw yn Cymru amdan ysbryd o enw Angel Ystor. A mae o'n wneud â Calan Gaeaf, mae'n Calan Gaeaf fory, felly mae'r stori'n reit... Mae'n benodol i'r adag yma ar flwyddyn. Ac y stori ydy fod bob blwyddyn ar Calan Gaeaf yn Llangerniw, oedd yna ysbryd o enw Angel Ystor oedd yn dangos ei hun yn eglwys ac oedd o'n reseitio enwa'r pobl oedd am farw yn y flwyddyn nesaf. Ac i ddweud y gwir, oedd pobl Cymraeg yn obsessed efo gwybod pwy oedd am farw yn y flwyddyn nesaf. Oedd gyda ni mor gymaint o draddodiadau amdan marwolaeth a pwy oedd am farw. Yn pentra fi yn Aberffraw ar Ynys Môn, oedd gyda ni draddodiad o cerdded rownd yr fynwant tair gwaith ar Galan Gaeaf, a nes i wneud o, nath mam fi wneud o pan oedd hi'n ifanc, nath mam hi wneud o pan oedd hi'n ifanc. Oedd o jyst yn draddodiad oedd yn cael ei basio i lawr, cerdded rownd y fynwant tair gwaith, ac ar y tair gwaith, oedd ac di fod i weld ysbryd, oedd am ddeitha chdi pwy oedd am farw.
oedd na draddodiadau fel la amdano fatha sgwennu enw ar garreg a llichio fe fo'n i tân, a o'ch ti medru ffindio fo'r hwnna wedyn, oedd o'n meddwl, good, ti am cael blwyddyn dda, look dda, ond os ti ddim yn ffindio fo, oh gosh, ti am farw. A dwi'n jyst yn meddwl, mae yna mor gymaint o enfyd o'n i dynnu ar, a mae gledd, dwi'n gobeithio yn un gyntaf o lawer i ddwad, achos swn i wrth y modd i weld mwy o ffocws ar ddiwylliant Cymru fewn ffyrdd gwahanol i beth da ni'n gweld fel arfer. Da ni'n mynd just ffermio ffwtbol. Da ni efo mwy iddyn ni na hynna. Ac wrth gwrs, Mario, efo beth ti'n dweud wan ynglyn â marwolaeth ac yn y blaen, mae ffilmiau a chwedloniaeth hefyd yn obsessed efo galar, wrth gwrs, a mae galar ac arswyd yn mynd law yn llaw mewn ffordd, achos mae yna nifer o ffilmiau teuluol, ffilm am y teulu, nid ffilmiau teuluol, ond ffilm am y teulu, lle mae pobl yn galaru Don't Look Now, mae yn clasur o ffilm The Babadook, mae hynny i gyd sut mae pobl yn adweithio i'r galar na, a rhan fwyaf yn nhw hefyd yn ffilmiau sydd yn ymwneud efo edrach a'r ffortread y fam o fewn y teulu ac yn y blaen. Felly, sut mae hynny o ran be o ti'n ymddiodori fel yna? Os o deulu fel yna, ydy o'n rhywbeth sydd yn gyffredin? Yn fatha chwedloniaeth ta? Wel, efo gwrachod swyn, o swyn wragedd ac yn y blaen, ond o fewn y byd yna ydy y teulu yn ffocws. Wel, pan da ni edrych ar Trafodaeth Cymru, gyda ni un enghraifft amazing, a hwnna di Ceridwen. Ac mae Ceridwen dyddi yma pan mae pobl yn neud lluniau hi a falle. Maen nhw bob tro yn neud lluniau hi. A Ceridwen o'r Mabinogi, Ceridwen o hanes Taliesin ac yn Mabinogi, dim Ceridwen o Rala Rodins. Sy'n bita lot o bapur. Fatha ffion. Ond Ceridwen o chwedloniaeth Cymru, mae hi fel arfer yn cael ei ddangos yn lluniau fatha rhyw hen wraig direidus sydd yn hefo'i grochan mawr yn styru fa falle. Ond pam ti'n actually darllen y stori, mam di Ceridwen, a dyna di'r stori gyd. Y stori cyfa ydi amdan mam sydd yn caru ei fab hi mor gymaint, wneud i wneud rhywbeth iddo fo. A be mae'n neud ydi, a enw ei mab hi ydi Morfran, ond sa'n neb yn galw fo'n Morfran, am bod mae'n mor hyll i edrych ar. Relatable. Ond mae'n mor hyll i edrych ar, mae pob yn galw fo'n afagddu, sydd jyst yn meddwl, utter darkness. God. Ac so mae hi yn troi rownd ac yn mynd, mae neb yn mynd i cymryd yr hogyn ma'n seriously os mae o'n edrych fel la trwy bywyd fo'i gyd. So dwi'n gorfod wneud rhywbeth, a be mae hi'n neud ydy, mae'n cymryd pwer hi, mae hi'n wybodus o hyd a lledrith Cymru, a mae hi'n meddwl, ti'n gwybod beth, dwi am wneud rhywbeth amdano hyn. Dwi'n am jyst gadael o i syfferio strygl trwy bywyd fo. Dwi am wneud potion iddo fo o awen, o ysbrydoliaeth cyfa. A mae'r potion mae fod i reid bob math o bwerau ddech chi a falle. A wedyn, yn diwedd, mae'n stori really hir, ond yn diwedd, mae'r potion yn cael ei yfad gen rhywun arall. A mae Ceridwen yn mynd yn ffiaidd, mae'n rhedag ar ôl yr hogyn mas di dwyn y potion o ddari mab hi. A mae'n troi i fewn i bob math anifeiliad. Mae o'n troi i fewn i fatha fish, a mae'n mynd i nofio yn y dŵr. Mae hi'n troi i fewn i otter sydd yn mynd ar ôl o. Mae o'n troi i fewn i aderyn, a wedyn mae hi'n troi fewn i ryw hawk ac yn chase ar ôl, a da chi'n gweld yr kind of motif yma'n digwydd yn lot o bethau. Yn wedig, ddiweddar yn y Sandman. Dwi'n mynd siŵr os da chi wedi weld The Sandman ar Netflix, ond nath nhw'n wneud fersiwn o hwn, a dyna sy'n dangos chi faint mae chwedloniaeth Cymru dal i effeithio fantasy modern. Yn y Sandman nath Lucifer ag yr prif character, yr Sandman, nath nhw cael ffeit ag nath nhw newid i bob math o gwahanol anifeiliad, just fatha Ceridwen a Gwion Bach yn y stori yna. Ond stori Ceridwen ydy stori am fam sydd yn caru fab hi mor gymaint, wneud i wneud rhywbeth amdano fo, hyd nod just mynd i fewn i ryw frenzy ffiaidd a troi i fewn i mor gymaint anifeiliad. A mae'n byta fo'n y ddiwedd, mae o'n troi i fewn i fatha hadan bach, a mae'n byta fo. A wedyn mae o'n troi i fewn i babi yn ei stumog o, a mae hi'n ddeitha hyn, dwi'n lladd hwn pan mae'n dod allan o fi da. O wedyn, dydy hi just methu neud o, pan mae'n dod allan, di just methu neud o, mae'n sbio ar y babi a mae'n dweud, oh gosh, fe dra'n neud hyn. So be mae'n neud ydy, mae'n llichio fe fewn i'r dŵr. Rhain peth iddo fi. Ond mae'r stori yna, dwi'n meddwl, yn dangos sut
hyd yn oed yn ei ddiwylliant ni ac yn ddiwylliant gwrachaidd, mae yna ffocws ar y syniad yma o mam a teulu ac hefyd gyda ni'r syniad o'r cyfyns, grwpiau o gwrachod. Da ni'n gweld a lot efo ffilmiau fatha The Craft, grŵp o genod yn dod at ei gilydd ac yn creu teulu maen nhw wedi ddewis hefyd. A mae hynna'n rhywbeth sydd yn benodol i dim just i gwrachod ac i ferchaid, ond hefyd os da chi'n mynd trwy'r rhywbeth fatha experiences queer, da chi'n creu teulu eich hun hwnda chi. A mae hynna'n rheswm mae lot o bobl yn edrych ar gwrachod rwan dyddiau yma fel rhywbeth i edrych i fyny at, achos ti'n gweld y grwpiau yma o gwrachod sydd fatha teulu yn ei hun, a ti'n meddwl, oh gosh, dyna beth dwi eisiau, teulu sydd yn gweld fi yn cyfan fel ydw i, a ddim yn trio troi fi i be maen nhw eisiau fi fod. A mae yna lot fedri di edrych i fewn i'n yr thema yna, dwi'n meddwl. A mewn ffordd mae hwnna yn dangos bod yr olwyn wedi troi yn bron yn gylch gyfa o fynd o edrych ar wrachod ac yn y blaen fel pethau ffiaidd ac yn cael ei hysgymuno o'r gymdeithas ac yn y blaen i fod yn, fel ti'n dweud, rhywun yn edrych i fyny atyn nhw a meddwl, swn i'n licio cael y teulu yna. Ac ti'n meddwl bod hwnna wedi cael ei adlewyrchu hefyd mewn ffilmiau, dyna pam o'n i'n holi ynglyn â sut mae y ddelwedd yna wedi newid a'r portread wedi newid dros y degawda dwytha mwy am hwnni, de. Felly... Swn i'n gwylio ffilm o'r stori yna, o'r stori Creigion. Oh my god, dwi'n gweld o'n barod. Ia. Ond mae yna nifer o straeon, wrth gwrs, o'r Mabinogi, o'r ferch. Maen nhw i gyd yn cael tynged y merchaid a yn arswydus yn ei hunan, Rhiannon, Branwen, Blodeuwedd, maen nhw i gyd creadigaethau dynol, ganlynion, patriarchaidd hefyd, a wedyn mae hwnna wedi bod yn cael ei adlewyrchu mewn ffilmiau, ond dwi'n meddwl bod yr hod wedi troi efo sut dydy merchaid mewn ffilmiau arswyd rwan ddim yn cael ei portreadu cymaint fel merchaid sy'n cael ei exploitio a i treisio ac yn y blaen. Mae nhw'n fwy pwerus rwan, yndi? Di hynna'n wir i ddeud? Dwi'n meddwl, rhywbeth dwi'n meddwl sydd allan eto, dwi ddim cweit yn ffilmiau am swynragedd, ond mae'n gyfagos, dwi'n meddwl, ydy possession films a films am exorcisms. Yn aml iawn, mae gen ti genod neu merchaid sy'n cael ei possessio, be bynnag ydy yn Gymraeg, yn y cyd-destun yma. A mae yna awdur hi nath ddod fyny efo'r syniad o'r Final Girl Carol Clover, mae hi'n sgwennu am y math yma o ffilmiau hefyd, a mae'n sôn am sut yn aml iawn mae gen ti gŵr, dim yn bob enghraifft, mae'r Exorcist yn enghraifft dal o sydd yn gwrthbrofi'r pwynt yma, ond yn lot o'r ffilmiau mae gen ti gŵr neu tad neu dyn yn y teulu sy'n cael profi emosiynau eithafol fel mae rhywun sydd wedi cael ei possesio mewn ffilm yn gallu portreadu trwy dynas. Mae'n oce os mae merch na dynas yn beichio, crio ac yn sgrechian ac yn possessed ac yn be bynnag. Ond trwy hynny, mae dyn wedyn, os mae dyn yn upset am hynny, mae'n gymharol wrth ymyl pa mae'r eithafol mae'r un sydd wedi possesio falle. Ond mae'n diddorol wrth feddwl am y traddodiad yna, oedd Carol Clover yn sgwennu yn y 90au, dwi'n meddwl 90au. Ond erbyn nhw, fel da ni wedi bod yn trafod, mae hynny'n newid, dwi'n meddwl, a dwi'n meddwl, am y gwell di hynny'n llwyr. Dwi'n licio lot, dwi'n hoff iawn o lot o hen ffilmiau arswyd yn sicr, a dwi yn gwylio lot o ffilmiau. Tasen nhw'n gwneud ffilm rwan efo'r un stori, swn i'n fatha, dwi'n licio hwn o gwbl, ond tyd o beth o'r Eidal o 1972 i fi, dwi'n fatha, yes, ond yw'r ffilm gorau, dwi'n gael erioed bod o'n disgusting. Mae'r syniad yno o pethau newid trwy amser, yn bwysig ac yn wir iawn efo arswyd, dwi'n meddwl. Dwi'n meddwl yna lot o... Dwi'n meddwl mewn ffordd, mae hwn bron yn peth hollol wirion i ddeud, ond be fydd yn diddorol ydy gweld wrth i'r progres yna digwydd efo cymeriadau benywaidd, sut mae hynny wedyn yn adlewyrchu nôl at cymeriadau wrywaidd, a wedyn cymeriadau cwiar fel ti'n cyfeirio ata, a mwy o'r amrywiaethau gwahanol yna. Ond da ni benna wedi cyfeirio at ffilmiau Prydeinig neu Americanaidd yn cyffredinol. Be dwi'n ffeindio'n rili diddorol am
arall fyd neu beth bynnag fydd o, so gallen ni fod yn cyd-destun swynragedd neu ysbrydion neu beth bynnag ydi o. Dwi'n meddwl bod nhw gyd yn kind of agos at ei gilydd weithiau ydy mewn cyd-destunau gwahanol. Mae'r ffordd mae hyn yn cael ei trin bach yn wahanol, fatha dwi'n wir yn mwynhau gwylio ffilmiau o kind of East Asia, South East Asia, achos pan mae gen ti ffilm am ysbrydion neu rhywbeth fel yna, sgen ti ddim y mwydro llwyr a fatha, ti'n mynd deud y gwir am hynny, diolch yn wir. Mae instantly fatha, wrth gwrs mae'n ysbryd, mae rhaid ni cael y siaman fewn. Yeah. So mae'n perspektif eitha gwahanol ar hynny. Dwi'n meddwl hynny'n diddorol wrth feddwl am y rôl yna o ferched, o swynragedd, a sut mae hynny'n newid o fewn cyd-destunau gwahanol. Mae rhai o'r swynragedd gorau ar sgrin dod o Japan er enghraifft. Ffilmio fatha Onibaba yn just yn amazing. Ac eto, ond dyn nhw'n o reidrwydd yn wrachod fel da ni'n... y delwedd sy'n dod yn syth ben i'n meddwl ni, lle. Dwi'n mynd off a tangent hwnna. Mae'n deitha diddorol hefyd, na gen lliad o ferchaid yn cyfarwyddo'r ffilmiau yma. Mae'r rhai sydd wedi bod yn cyfarwyddo a wedi cael llwyddiant ar y mylon mewn ffordd yn yr art house circuit mewn ffordd yn hytrach na ffilmiau prif lif. Felly mae hynna'n diddorol dydy bod rhan fwyaf ffilmiau efo cymeriadau cry ond sydd yn fenwaidd, ond eto lle mae'r merchaid yma sydd yn cyfarwyddo y ffilmiau yna. O'n i mor gyffroes i weld pa mor llwyddiannus ac amlwg oedd sensor llynedd gen Pennod Bailey Bond. Achos dwi'n meddwl mae hwnna'n enghraifft, dim byd i wneud efo swynragedd, ond enghraifft rili da o ffilm wedi cyfarwyddo gan menyw am cymeriad benywaidd ac cymeriad benywaidd complex. Dydy hi ddim yn gymeriad cryf fel da ni'n meddwl amdano fo yn y cyd-destun yna lle. A dwi'n meddwl hwnna'n enghraifft gret o gweld, mae hwn wedi cael cynulleidfa, mae hwn wedi cyrraedd, mae pobl wedi rhoi platfform i'r ffilm yma. Lle mae'r gweddill yn dod o. A to mae yna bob hyn a hyn, mae yna un yn dod o gwmpas. A fatha dros y blynyddoedd, illa'r fatha 7 mlynedd diwetha, ish. Mae'n diddorol gweld mae yna rhyw patrwm bob... Ella ddim erbyn wan, fatha all Covid, ella ddim cweit mor wir, ond am gyfnod byr, mi o'na... Bod yna bob Gwanwyn, bod yna un ffilm mawr, oedd yn ffilm arswyd, ond dim cweit yn ffilm arswyd, ac oedd rhy dda i fod yn ffilm arswyd, chi weld. So, oedd o'n cael cynulleidfa mawr, mi oedd y broadsheets yn rhoi 4-5 seren i'r ffilm. Dwi'n sôn am pethau fatha, fel The Witch, fel Raw, sy'n wedi cael ei cyfarwyddo gan merch. Gan fenyw, fel ni'n dweud. Am hwnna'n ffilm gret, am genod hefyd. Ond dyna di'r peth dwi'n meddwl ydi cael y platfform mwy amlwg yna i'r ffilmiau. Fel mewn gwyl ffilmiau, dyn ni yn gallu dangos hyn o ffilm. Ond fel ti'n dweud mewn sinemau, ar dyledu, be bynnag ydi o, mae mwy o hynny sy'n angen. Ac wrth gwrs yn abattoir sydd yn dod i fyny, toc, cofiwch fynd. Dwi'n siŵr bod yna drawstoriad go dda yn fanna? Weddol. Mae rhaid i gyfadde eleni, dydy o ddim mor dda swn i wedi licio fo i fod. Ond mae yna lot o bethau gwahanol yn effeithio ar hynny, achos weithiau, enwedig dyddi yma, mae gen ti gymaint o ffrydwyr ar-lein. Mae lot o'r ffilmiau gorau, dim bob un, yn cael ei cymryd gan y ffrydwyr cyn bod nhw'n cael cyrraedd gwyliau. Dim bob tro, dwi'n mynd hollol chwarae mewn peth, dwi'n ychydig bach yn chwarae mewn peth. Ond yn gyffredinol, da ni yn wastad yn ymwybodol iawn o hynny, pan da ni yn gwylio ac yn dethol pa ffilmiau da ni'n dangos yn yr wyl. Achos mae jyst yn neud, o safbwynt gynulleidfa, mae'n neud y profiad yn un fwy diddorol ac un mwy amrywiol os wyt ti yn rhoi sylw i pwy sydd wedi gwneud y ffilmiau neu pwy yw'r cymeriadau sy'n cael y sylw neu beth yw'r straeon sy'n cael ei adrodd ag ati. Dyna dwi'n licio am wyliau ffilmiau neu digwyddiadau arbennig fel penwythnos yma. Mae'n rhoi cyfle i roi rhaglen at ei gilydd sy'n archwilio pethau penodol ac yn rhoi safbwyntiau gwahanol. Dwi'n meddwl bod rhaid i ni gychwyn gwyl ffilmiau arbennig a bod Mhara'n mynd i gyradu fo. Ia? O, ffilmiau gwrachod. Ia, yn hollol. Pa'r un fysa'r Dr Hester di? Dwi'n mynd siŵr. O'n i'n meddwl dipyn o'n, o'n i'n meddwl amdano pa ffilmiau mae gwrachod go iawn yn hoff o, achos
efo hi mod yn cael yn gaeaf, mae'n amser o'n i gwachod ffilmiau arswyd, ond hefyd ffilmiau wneud efo hyd ac edrych, mae Hocus Pocus 2 newydd dod allan. Ond na ddim bach o mixed reviews yn yr gymuned gwrachaidd go iawn am hwnna. Rhai pobl wrth i bodda efo, rhai pobl yn meddwl bod o'n awful. Ond rhywun beth efo'r un gyntaf, really. Ac o'n i'n meddwl amdano fo, ac o'n i'n siarad efo partner fi a dipyn o ffrindiau fi, ac o'n i'n dweud, so un ffilm, diolch yn ffilm arswyd, diolch yn ffilm arswyd o gwbl, dwi'n meddwl. Ish? Na, dim really. Ond mae yna un ffilm yn benodol, mae bob modern witch dwi wedi erioed i gyfarfod wrth ei fodda hefo, a dyn nhw byth yn ffeindio problemau efo, a hwnna di practical magic. Mae pob wrth ei bod efo practical magic. A dwi'n gwybod pam, eich achos o'r sisterhood sydd yna, yr deimlad yna, a mae o'n yr un ffilm yn y byd, dwi'n meddwl sy'n gwell na'r llyfr. I ddweud y gwir, a dwi'n gwybod eich ni rhywun saethu fi am ddweud hynna, ond nes i ddarllen y llyfr ac o'n i'n really disappointed. Toedd o'n just ddim mor dda'r ffilm. Dwi'n rioed di ddeud hynna blaen fel arfer y llyfr dwi'n wrth fy modd efo. Ond dwi'n gwybod, i ddweud y gwir, ffilmiau gorau fi amdan Gwrachod ac amdan amser yma'r flwyddyn ydy Practical Magic i fyny na, Hocus Pocus i ddweud y gwir. Ond The Witch yn un sydd yn, dwi wedi gwachod o gormod dipyn rwan, i ddweud y gwir. Ond mae'n un dwi wrth fy modd efo, ond i wrth fy modd pan mae'n un mwy ifanc efo Skeleton Key. Os ti wedi gweld hwnna. Skeleton Key yn, gosh, nath o ddechrau fi pan eisiau gwachod o'r tro gyntaf rwan. Ond be sydd yn ddiddorol iddo fi hefyd, oedden ni'n sôn amdan yr olwyn yn troi, fatha pethau newid yn y straeon, fatha yr gwrach yn mynd o rhywbeth ddychrynllyd i rhywbeth pwerus. Be dwi wedi sylwi ydy, mae fatha bod yr olwyn yn dechrau troi yn ôl rwan, a mae'r gwrach yn dechrau mynd yn mwy ddychrynllyd. Dwi'n gwybod pam ydy hynna, achos pam oedden ni edrych ar... So dwi'n gwachod mwy o teledu na, dwi'n ffilmiau ddweud y gwir, ac pan ti'n cymharu pethau fatha Charmed, oedd yn sioe amdan Gwrachod oedd yn masif yn y 90au, a ti'n cymharu fo i sioe masif amdan Gwrachod nath o allan yn ddiweddar fatha Chilling Adventures of Sabrina, maen nhw really wahanol. Ti'n gynnwch chdi Charmed, oedd yn ddangos y tair wrach ma, oedd yn cwffio'n erbyn demons a falle, ac oedd nhw'n da, a wedyn gynnwch chdi Chilling Adventures of Sabrina, mae'n seinio llyfr y diafol. A mae hi yn wneud bod math o pethau ddrwg fatha rhoi treipiau neu cyrsus ar ei athrawon hi a falle. A eich bod na pwer yn hynna hefyd yn cymryd hynna nôl a dweud, fedrwn ni fod yn wrachod a ddim gorau bod yn wrachod wyn. Da ni'n medru bod yn ddim bach yn cheeky hefyd. Ac ar y nodyn yna, cheeky, diolch yn fawr iawn i chi, ddwy na chi, am ddod yma heddiw. Mhara a Nia, a cael sgwrs hynod ddifyr. Diolch yn fawr iawn i chi. Diolch. Diolch.